Tubanje kumushimira kubona yaje kuturamutsa ubwa mbere. Kigira kabiri, twaganiriye ku bijyanye n'ubumwe twari dusanganywe dufitaniye hagati ya OPEDAD Burundi na Fondation Mugiraneza mu gukomeza wa mugambi wo kugaburira abana ku mashure, na cane cane ko ndi umuhetsi w'ama cantines scolaires. Icifuzo twamushikirije ni uko abana b'u Burundi bose urya mugambi bowuronka, kubera nk'umuryango ufise nk'abana batanu ntiwogaburira abana babiri, abandi batatu ntibafungure, bica bizana ishari mu muryango. Kandi yavyemeye ko bagiye kubiraba kugira badufashe, bagire bagwize inguvu kugira ngo abana b'igihugu bose bige bamerewe neza, badatakaza umwanya ngo bagiye gufungura canke ngo bige bashonje, kuko bituma abana baheba amashure ku bwinshi. Hanyuma ibisigaye ngo ni uko umwanya wabaye muto, ngo twari kuguma tuvugana ku bijanye n'ibyo tugiye gukorana, ariko bemeye ko bazogaruka umwanya wose twobakenera, bakaza tugafundika ingene tuzokomeza ubumwe gusumba. Aca twemera ko natwebwe bishobotse twogenda i Nairobi aho asanzwe akorera tukabivugana. Twabyemeye, ariko byose bizovana n'uko umwanya uzoba ubidushoboje.